Oke teman-teman, malam ini saya akan membuat ramuan untuk ayam aduan. Di sini ada rempah-rempah yang terjangkau di sekitar kita, bisa kita cari atau beli di toko-toko atau di pasar. Ini ada asam jawa, Jawa, ada telur bebek, dan ada merica. Di sini ada jahe, ini semua akan kita campur di blender. Supaya dia bisa mengering.